Alors, quand on le voit approcher, les bras dans les airs, c'est parti! Alors, 15 000 livres, j'ai quand même des écouteurs et des coquilles. J'entends pas les camions. Ça sent plus. Donne-moi l'applaudissement! Donne-moi l'applaudissement pour Marc! Let's go, Marc, c'est parti! Alors, bon, Marc! Yes, Marcel, numéro! Bien vouloir l'applaudir lors de cette tir. Il y a un autre drone, il faudrait juste pas qu'il se rentre dedans. Là. Juste avertir quand le camion rouge va passer dessus. On est prêt pour Mario Laporte. Let's go, Mario! Donne-moi l'applaudissement pour Nicolas! On prépare le camion. On monte le turbo. Êtes-vous prêts? Faites du bruit pour Michael Larochelle! Faites du bruit pour Maxime Gervais! Faites du bruit pour Yann! Donne-moi pour Yann, la boîte en vol partout. Faites du bruit! On encourage tout le monde! Par-dessus la partie! Avec son Hector la boule d'œuf! On encourage Mario!
Faire du bruit! Sur la piste à tournage de Saint-Pierre, le encouragé! Une bonne main au Francis! Francis Boilly avec son camion Kenworth de Nissan. Et c'est parti! Que il s'agit de William Racicot. 3 différentiels. C'est du Let's go, pour bonne main, William. ce gars-là. Faites du bruit pour le plein, pour l'été. Ça me semble léger ce devant. Marilyn et Chris ont acheté ma balle de tennis pour 250 $. Merci. Merci beaucoup. Tout ça pour les enfants, bien sûr. Ah, trop, hein? Alors cette fois c'est bon pour moi. Merci notre prénom. On accord l'accueil. Faites du bruit pour Marco Lamoureux. Un gars de la place. Alors c'est parti pour notre ami Marc Blouin avec son camion Western Let's go, Star. Marc! Les On le dit, Michael! Faites du bruit pour Michael! On l'encourage à Michael La Rochelle. Pardon, Max Lachance qui est décédé récemment. Et on court en sa mémoire avec ce magnifique Peterbilt. Alors c'est parti pour un Jonathan Jodoin. Oh, yeah! Yann Godbout, faites du bruit pour Yann Godbout.
S'il n'y a pas de bruit, ah ouais, tire des crottes, ouais, fallait avancer, tire des crottes, fallait avancer notre camion. S'il n'y a pas assez de bruit, Mario ne fait pas de show-boucan. Mario, il fonctionne au bruit. Faites du bruit pour Mario! Le véhicule. Bouteille sur la piste pour vous. Et maintenant, faites-vous là? Faites du bruit pour Mario Laporte! Ça serait le temps d'aller les échanger parce qu'on est... Il y a un drac! Francis Chatoili! Pour le top de Shrug de Stéphane Gosselin! On l'encourage! Let's go! Faites du bruit! Est-ce que ça